Kõige täpsem on vast 5 aasta tagune Euroopa laste rasvumise seire uuring, milles selgus, et iga 4. esimese klassi õpilane on ülekaaluline. Need tulemused näitasid, et poistest 29% ja tüdrukutest 24% olid siis ülemäärase kehamassiga, ehk et kas ülekaalulised või suisa rasvunud. Erinevate uuringute kokkuvõtteks võib ka öelda, et teema on aktuaalsem just poiste seas. Kindlasti poiste seas on see ülekaalulisus kõikides vanusegruppides suurem probleem ja eriti ta siis on umbes seal 10-13 aastaste vanuste poiste probleem. Suures plaanis on põhilisi tegureid, miks ülekaalulisus tekib 2. Tasakaalustamata toitumine ja vähene liikumine. Mõlemad harjumused tulevad kaasa kodudest, perekondadest, kus riskitegurid võivad reeglina juba ees olla. Pediaater Lagle Suurorg nendib, et meie lapsed söövad lihtsalt palju. Laps on inimese isa. Tähendab, see näidatakse, on näidatud, et see südame tervis ja südame veresoonkonna tervis, mis lapsel kujuneb, on pärit kodust. On pärit kodustest harjumustest, koduse perekonna elustiilist ja hiljem, kui see lapsekene kasvab edasi, kui ta on 4-aastased ülekaaluline, siis ta on ka 14-aastased ülekaaluline ja siis on ta ka 40-aastased ülekaaluline. Ja see nõiaring hakkab käima ja see nõiaring käibki. Kooliõde Kersti Tamm näeb igapäevatöös palju ülekaalulisi lapsi. Nii kooliõde kui ka koolipsühholoog saavad pakkuda nõustamist, kuid kui lapse pere ei tule kaasa, on lapsel keeruline üksi hakkama saada. Kurbusega pean tõdema, et perekond ei tule kaasa, et perekond ei näe, et on probleem. Kui kooliõdega pöörab tähelepanu, siis seda ei peeta nii väga oluliseks ja ei arvatagi, et seal on ka muud probleemid, näiteks vaimne tervistaga. Kui laps on ülekaalune, siis teda kiusatakse. Ta tunneb ennast halvasti, ta ei ole endaga rahul, ta on depressioon ja me uurime samal ajal oma ülekaaluliste elu kvaliteeti. 14% lastest on normaalse või tavalise terve lapse elu kvaliteediga. Tähendab rohkem kui 80% on alanenud elu kvaliteet. Iga väiksemagi kahtluse korral lapse ülekaalulisusele tasub pöörduda nõusaamiseks perearsti poole.